Hei! Minä olen Joosep. Ja minä olen Oliver. Te vaatette saatemänguäli. Tutusta mänkä, filmä ja tekniikka. Tänä vaatamme Assassin's Creed. Ja Logitechi F70. Nyt aga Assassin's Creed. Mäng toimui vasta 2012, kus maailmas valitsi kaos ja häving. Kõige selle keskel on megakorporatsioonaps Tergo kavandatud plaan hõivata kontroll terve inimkonnale. Et seda saavutada, peavad nad leidma Edeni ajas pärinevaid reliikujaid. Abstergo röövit esmamaesi, kes väiksena oli palgamõrvalite õpipois, et otsida tema DNA-st ta esivanemate mälestusi, mis aitaksid leida Edeni ajare reliikujaid. Desmondi sunnitakse kasutama animust. Masinat, mis seda kõike võimaldab. Assassin's Creed on tehtud Ubisofti poolt aastal 2007. Juba ta tuli välja Xboxile, PlayStation 3 ja siis natuke aga hiljem, eks aastal 2008, tuli ta välja ka PC. Suurema sa ajas sa mängid Altairina, kes on Assassinite ordus. Ja Altair on isekas ülbe ja sellepärast ta keerab ühe missiooni nässu. Ja siis teda alandatakse õpipoisiks. Ja sellega võetakse ära ta kõik relvad ja kavad ka oskused. Oma auasme tagasi saamiseks peab ta elimineerima 9 sihtmärki, mille käigus ta avastab assassinite ordu tõelise pale. Ehk siis traditsiooniline mängus stiil, ütleme, kus sul alguses on kõik olemas ja siis koheselt võetakse sul kõik ära. Sa siis peaksid pürgima vasti nende poole. No muidugi lõpupoole sa saad kõik need relvad ja asjad tagasi. Ja siis see mäng muutub väga kergeks. Sa võid armeesid hävitada lihtsalt oma mõõgaga. Jah. Storyst veel vähemalt rääkides, siis story on väga hea. Ta on väga huvitav ja teissugune just võrreldes selle teiste mängudega. Graafiliselt on mäng väga okei. Kõik see ronimine ja kõik see... kus ta kinni haarab ja need on nagu hästi lahendatud. Et on näha, et on vaeva nähtud sellega. Nagu hullult on vaeva nähtud. Et ei ole eriti siuksid kohti, kus ei ole võimalik ronida. Ei ole täiesti tupikus kinni. Et alati on mingi välja pääsus. Tänapäeval see graafika on nüüd juba aegunud. Aga sel ajal oli ta ikkagi päris kõvasena. Suure osa mängust hõlmab turenimine, jooksmine ja kargamine. Et see on kõige kiirem viis ühest kohast teise saamiseks ja see on ka kõige lõbusam viis. Võitlust lähemalt rääkides, siis hästi lihtne on võitlussüsteem. Ei ole mitte midagi keerulist, sa põhimõtteliselt hoiad ühte nuppu peal ja see viib sind siis kaitsestandsi ja siis sa lihtsalt ootad, kuni vaenlane sind ründab ja siis sa vajad ühte nuppu ja siis ta teeb kaotab.
ja niimoodi põhimõtteliselt sa võid terve mängu läbi mängida. Kui sul vahepeal igav hakkab, siis sa saad ka vastu rünnata, aga põhimõtteliselt see ei ole üldse vajalik ja täiesti pointis. Iga vaenlane ründab sind üks aaval, kui sul on 20 mingit sõdalast ümber, kes tahavad sind täiesti ära tappa, siis kogu aeg võtaksid nagu järjekord kõik, et mina ajan nüüd rünnab tema. Ja siis selles suhtes on hästi lihtne ja nõme ja iga. Muidugi on ka palju relvi, mida sa saad kasutada. On viskenoad, siis tavaline nuga, mõõg, varjatud tera, mis on käeküljes. Pooli asju sa neist ikkagi kasutad, siis kui sa ei võitle. Et 9 sihtmärke elimineerida on sul vaja käia läbi väiksemad missioonid, mis seisnevad põhimõtteliselt jälitamises, varastamises ja ka tapmises. Probleem nendega on see, et muutuvad väga tüütuks ja korduvatuks. Sest need ei ole väga palju, kuigi PC-versioonis on Directors Cutid, on neid rohkem kui konsooliversioonis. Ja pärast ma alguses suhtes seda mängu mängida, siis PlayStation 3-l nagu ta mul oli see ikka väga iga, kui sa pead nagu... Et edasi saada pead sa väga palju tegema korduvaid asju ja sa lihtsalt ei viitsi neid enam teha lõpuks, sest mingit vaheldust ei ole. Aga seda on PC-versiooni lühitatud lahendada ja see teeb selle mängu nii-öelda kergemaks ja läbitavamaks. Üldiselt on Assassin's Creed üks mulle mänge. Ka minule meeldis. Negatiivsed asjad on tooks välja, et ta oli suht lühike. Selle võib võimalt ühe päeva läbi teha. Võitlussüsteem oli üks luine ja igav. Ja siis mõned missioonid, mis kordusid natuke liiga palju. Heast küljest, aga oli hea story. Ja kui story oli toodud... mängijani ja ka vabadustunnide igal pool ja ka suured maalad. Ja nüüd meie väike tehnika pool. Mul on siin laua peal Logitechi F710 punkt. Selle hind on kuskil 40-50 eurot. Mina sain ta 40 euroga. Hetke hind ma vaatasin just oli 48 eurot, nii et see muutub seal vahemaks kuskil. Väikides puldist endast näeta välja selline. Lõpedane. Rumble Belt 2, ehk siis varasem versioon sellest puldist, nägi välja muus, ehk siis selline. Nii. Esimese asjana, mis kohe silma hakkavad, on analogid. Võrreldes eelmise versiooni. Eelmisel versioonil olid analogid siukse ruudukujulise layoutiga. Seekord on nad ringikujulised, ehk siis traditsioonilised layout. Ringikujuline on väheke parem minu arust, kuigi osad kindlasti leiavad, et kujuline oli neile mugavam osades mängudes, seda ta kindlasti ka on. Aga näiteks automängus on kindlasti ringikujuline parem ja mugavam ja täpselt. Nii. Siis teine muutus, mis asjal on triggerid. Ehk siis L2 ja R2 nupp on tundlikud sinu vajutusele. Eelmisel versioonil see puudus. Nii. Eriti... Hea on see mängudes näiteks GTA 4, kus on täiesti mängis niimoodi ehitatud kasutades neid pulte, mis on siis ka tegelikult Xboxil ja PlayStation 3-il juba by default olemas. Lisana on toodud Home Button, siin Logitechi logo all, mis vana versiooni jällegi puudus. See nupp ekstra midagi teeb, mina tema vajalikust veel näinud ei ole. Saatja asub. Saab panna justi siia patere igane all, mis on eriti mugav, kui sa tahad puldi kuhugi kaasa. Saatja ise on nii pisik. Võrduseks toome Rumble Belt 2 saatja, mis on liniuke. Saatjaga on... Saatjat on võimalik ka vähendada USB pikendusega, mis oli ilusti kaasas ja näeb välja. Natuke teis kuni kui tavaline USB pikendus. On just Logitechi kirjadega ja on umbes 1,5 meetri pikk. Saatja ise kasutab ikkagis nii nagu vanem pultki 24 GHz laineid ja töötab kuskil 10 meetri kauguselt. Patareid peavad vastu suht kaua, mina olen kasutanud teda 2 nädalat niimoodi vahelduva eduga, ehk siis iga päev natuke temaga mängin ja mingit väsimus märke ma veel ei näe. Kuigi võibolla oleks tore olnud, kui puldil oleks mingi indikaator, mis näitab, et patakad hakkavad tüüaks sama mini hetkel. Nii. Üks tähtis muudatus veel.
puldi peal asub siuke väike nupuke, mis, mis on märgistatud T ja X-iga. Kui sa paned selle nupu T poolele, siis, siis su arvuti tunneb selle puldi ära, nagu ta oleks Rumblepad 2, ehk see vanem versioon. Miks see hea on, on see, et Logitech Profile programm, mis puldiga kaasnõttakse, töötab ainult siis, kui ta on sul T poole peal. Ehk siis ta arvuti saab aru, et sul on Rumblepad 2. Ehk siis selle programmiga sa saad kõik nupud, mis puldil on, ise programmeerida niimoodi nagu ise taad. Mis on suht hea vanemates mängudes, millel võibolla näiteks puldi tuge üldse ei olegi. Ja sa saad selle ise määrata täpselt nii nagu sina tahad. Nii, ja kui sa paned selle nupu X poole peale siin üleval, siis, siis arvuti saab aru, et sul on Logitech F710 võt, ehk see, mille sa ossid. Ja siis, siis kahjuks see profile programm millegi pärast ei tööta. Aga see, see, see selleks. Siis mäng arvabki, et sul on Logitech F710 ja siis ta töötab täpselt nii, nagu ta töötama peaks. Ehk siis sa ise muuta ei saa või noh, nii palju kui sul mängus konfida võimalik on. Üldiselt mina olen selle kuldiga väga rahul. Selline on siis meie esimene saade. Järgmine kord juba uued huvitavad asjad. Näeme võõrkuus!